bukas. Open your cake. Hilain mo yan. Cake reveal. Usog mo pa, Kuya Jay, parang malalaglag. No? Tortang Wow, kulay puti. Wow. Ay, buhay pa. Trabata pala yun, ano? Wow. Super dad, ang galing. Super dad pala yun. Venture muna, venture. Super dad. Ano tanggalin yung ano? O dyan ka lang Yung cake mag-vlog. mismo yung ano. Ang galing. Meron niyang ano eh. Happy birthday. Hindi, tanggalin mo ate yung stick. Ay, anak! Ay, Sinawsaw. Sinawsaw niya. Ay, Ang galing. ang galing na ate Digna. Amazing. Ang galing. Wow. Superman. Thank Super you. dad pala. Hindi, super cake. Super dog. Kita mo to, Kai? Cake. Ano ba to? Super dog. Yan. Chicken. Ay, hindi to sa akin. Pang malaglag. Ayan, may butas din yan. Hindi to sa akin. Kasi walang pangalan. Oo, ulang pang. Napaka-demanding! Sarap tirisin. Ayan, sindihan nyo na. Hindi na bisa pa. Ay, wala Oh, pala. yan na. Okay, Paano one. yun? Sisindihan wala tayong lighter. Venture muna. Ha? Ay, lighter. Wala. Sorry. Gary yun. Ang kantaan na lang natin. Kaya umaapi yata. Birthday cake. Okay. 1, 2, 3. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. O, siya pa, yung mabilis. Mabilis. Mabilis na yung... Please no. Birthday niya, birthday. 1, 2, 3, go. Happy. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Clap, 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 clap. Blow, blow. Blow, blow. Okay na. Wala naman eh. Anong Wish bublog? mo na, wish. Awa, wish ko. Sana makapunta rito si Kikay. Sino muna? Kasi, O, tara na, kain na tayo. kain na. Kain na tayo. Tayo mo na yan. Sige. Ay, grabe. Thank you. Thank you. Bastos. Kiss. Tanda mo. Kiss. Kiss Ako pa. yan. Oh, hug, hug. Hug din, hug. Hug pa pa. Birthday ng papa mo. Hug. Hug pa pa. Hug pa pa. Hug pa pa. Hug. Hug mo pa pa. Hug. Ay. Bayan sa kapilitan ng pangit. Usap pa na. Hug pa pa. Bilis hug. Hug pa pa. 1, 2, 3. Hug. Hug pa pa. Bilis hug. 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 Hug mo na pa pa. Hindi mo lang si Papa. Tara na.